Otto Müller. Kuulus perekond. Edukas ärimees. Ma olen mees. Oli pervert. Kiuga maas. Julge. Ta oli seksikas. Otto oli suur mees. Ma olen legend! Otto Müller oli koletis. Sina. Minä olen uurija Gabriel Vanem. Ja siin on uurija... Agnes Maramaa. Räägi meile, mis sellel päeval juhtus. Tema 65. sünnipäev. Kuidas ma mõtlen? Sellest pidi saama meile kõigile koha kätte näk. Nad on ju sinu perekond, sa ei saa kõik ära võtta. Miks ma ei saa? Me kõik pidime nägema, kes on majas peremees. Ma kavatsin uue naisi võtta. Kas Otto ähvardas teid? Kas te kartsite teda? Vägivallaga toimetulekuks on kaks teed. Ühtedes saavad ohvrid, kes kannatavad. Teistes saavad kättemaksed. Küsimus on selles, kuidas teid kaheks jagada. Mis loll jutt see on? Miks te tüütate meid? Kes siis teie arvates tappis Otto Mülleri? Mina peaksin kedagi kahtlustama, siis Reeli. Marleeni. Oskar ja Oliver. Nad valetavad, nad reedavad, nad varjavad. Monikast löögi. Robertist rääkides. Oliveri. Marleen. Loomulikult Merle. Ma tunnistan üles. Nad kõik valetavad. Sa vist ei ole kõige teravam kriip ega ju.